jupp on korras, kuidas tuju on? Tuju näha, nüüd. Tuju läheb aina paremaks. Ma olen juba praegu hyped. Pesa. Erik on terve oma elu, otsin seda. Hommikune äratus on ka, ma mõtlesin, kukke ma ei võta. Ühel hommikul tõesti üks nagu kires. Oh! See pidab olla rohkem moe pärast kui mul. Jep, sama. Nii, rattad sõidavad, kummid on täis, aga pidurid ei töötavad, see on üks sõike miinus. Kihnu stiil on siis see, et baarid on kinni senikaua, kuni klient ei ole, kui klientid tulevad, siis tehakse kõik baarid lahti. Olukord on jõudnud uude staadiumisse ja me jõudsime kogu peal. Okay, siit ta läks.
see on Eestimaa. Täiesti nõus, täiesti nõus. Eestimaa on väga ilus, soovita. Või? Tšau! Tšau! Tere, tere, tere! Üleval tuleb kinni hoida, müts peast! When you feel the world around you spinning.